lahkus üsna populaarseks on see kaitsepunkti saanud ja suuresti tänu sellele, et me võistleme võistlusrajal, kus võistlust ei toimu ja teeme seda pühapäeval, et selles mõttes on väga hea. Eks ta natukene võibolla keerulisemaks teeb selle, et õhtu pühapäeva õhtu hilja jõuate koju ja tehnika lahti pakkida mõnedel ja kuidas kellelgi. Aga sellegi poolest on see hea, et ikka pühapäeval midagi toimub. Muidu oleks nagu teada siis ikka ülejäänud etapid ja värgid on meil alati laupäeviti algamas siis isegi ja nii edasi. Et siis on kõik klappivad ja siis ei saa igal pool käia. Aga mannergute põõduvõtt on meil pühapäeviti nüüd juba ammust ajast ja siin on mõnus. Käid laupäeval, vaatad mõnda võistlust, võibolla osaled kuskil ja siit tuled elad veel ennast ka siin välja. See 8 tundi on väga pikk aeg ja te saate siin täna päris lahedalt ju sõita, et kuna teid nii palju vähem siin koha peal on. Sellegi poolest peate te ka vähemate autodega kenasti ära mahtuma siia. Ja sellegi poolest on see, et kui kell saab 8, siis enam ühtegi mürtsu ja pauku autod, et kost ei tule. Ehk siis sõidate kell 8 üle kase finissi lipu ant läbi üle finissi joone ja saate rahvupikult pidureid jaotades tulla siis popsi ära. Ja siis kui te täna tulite siia tehnilisest kontrollist läbi sõite kenasti, siis anti teile autodele külge üks transponderi nimeline toode. See siis mõõdab teie ringi aegasid ja selle maksumus on kusagil 450 eurot. Et kui te ei taha seda endale osta, siis on mõistlik see esimese asjana popsi tulles ära kruvida. Saadete ühe jumkru selle siia registratuuri siis seda tagastama ja siis saate minna oma asju kokku panema. 8 tundi tavaliselt tähendab tulemuste kokkuvõtmist pikaajalisemalt aega ajakulu. Täna on meil sõitjad vähem, seega ennustan, et läheb natuke kiiremini. 38, no siis jah, siis on ikkagi arvestata hulk, aga no see ei ole 60. Et see on ikkagi paarteist rida vähem, mida läbi töötada. Nii et igal juhul täna võiks loota äkki, et me saame gramm varem kohtuda teiega kas siis all või üleval, seda me selgitame, õhtu jooksul välja. Aga jah. Just, et kui keegi suudab sõita 8 tundi kiiremini kui 8 tundi, siis me saame ka varem lõputada. Õigune tungivad tahaldati soovid tahaks 6 tundi sõita. Aga see selleks järgmistel kordadel seda vaatame. Kell on meil nii palju, et meil ei ole 5 minuti märgune põlenud vist. Kohe see tuleb. Oih, ma rääkisin nüüd ette juba ära, mis tuleb. Te võidite ise teadma seda. Nii et siis ei ole midagi. Mehed saavad varsti valmistuda. Loodetavasti on kõigil ikkagi pikad riided. Need, kes sõid tulevad. Et paras lõpilus. Rallikassid selline näide, et kui on korrekti seal näiteks cross-kart.
pead arvestama, et rehid on. Ei oli vä. Ei olnud. Ei, nad on tegi olnud. Esimene ring veel on ees. Paar ringi ka. Midagi alt ei vilgu, jah? Ära vaata. Ära ääri. Ah, mine persse. Tilgub ikka. Kondi vedelika. Sama koha peal, täpselt sama koha peal. Käigu selle kangi all. Võib olla jõuda 40-50. Nimelt, käigu jästi pole ära lammutatud. Aga see oleks küll ikkagi. Tule on võimalus. See oleks mehe tegu. Nägu vast ei oli. Ei ole, kui seda pole isegi näppinud. Viimasel ajal me tean, et meil seda ei ole. Mina manuaalil seda, jah. Manuaalil ei saa see õli kuskile kodiga ka. Aga see, mis ta päris tühjab ikkagi. Kuna võib kirjalt sa, et siis siia. Jaa, ma jään kätt hoidma. Ütleb, kuidas käima panna. Sa saad enda tooli veel ära sättida ja rooli kõrgusi saad ära sättida. Ma kus sattin, see oli väga hea. Sõidan sellega, mis on. Sättima peal. Just. Kui sa nii ütleb. Nael kummi, jah. Õnneks ma siin olen viimasel kohal. Ma viimasel kohal. Ma sul on 10 kilogrammi, ta on ka praegult ideaalsed. Pidureid ei ole vaja alguses kasutada. Seda on väga aru, mida sa rääkisid. See ei käinud sul vastu pead, jah. See on raisk lahti sind, see on ma tea ärme. See kukub ükskord sul... Mis sa mõõlkad siin? Pane veel, last olla. Ära veel tööle pane. Üks minut siis panen. See on ühe minut. Kõrval hakkan ei käinud lahti. Mis asjad? Kõrval hakkan lahti. Ei käi. See oli ilmselt oli mootor, oli jooksu teed. Ei ole viitsid tegeleda. Ja nüüd võid panna. Läks käima või? Tule ka. Jaa. Kael kummi, jõudu.